The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai, a hmasan chanchinthar ei ngaithlak dinghai suklangna lo nei ei tih. Pherzawl District Level Hmar Martyrs Trophy 2011-a ṭhang ding khaw 10-in hming an pek lut ta. DCC ADC-in ADC a ngenna thlawp dingin Manipur All Tribal Students Union hai a ngen. JNIMS-a thawktuhaiin a hawnpuia inbanna lekha pek an tum chu rokhawlna dang leiin an la ṭhul hri. May ni 1 le ni 8 inkara Mizoram khuo le tui nina neihai ta dinga sipai lakna runpui nei a ni ding. Meghalaya-a KSU le pawl dang danghai chun ILP ngenna sunzawm an tum nawk ta. TTAADC inthlang chu a bur chur deu nia an hriet leiin party pathumin inthlang ṭhat an rawt. ECI chun West Bengal-a inthlang nei zo a ni hma chu tukhawm exit poll buotsai le insuo lo dingin a khap. Myanmar ram buoina suoka sipai kut tuora thi an la um ta rawp a, Mizorama raltlanhai ṭhangpuina ding cheng nuoi 30 chuong khawn dawk a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ei tih, a tiemtu Baby Lalremsiem Sungte. HPCD General Headquarters-in mamaw a phurhruokna sponsorship hnuoia hnam pasalṭha, ram le hnam ta dinga an hringna hlu tak inhlantuhai hrietzingna dinga The First Pherzawl District Level Hmar Martyrs Trophy 2021 Parbung khuoa ropui taka buotsaia um dinga team 10, Parvachawm, Vaitin, Kangreng, Khangbor, Damdi, Senvon, Tuisuolien, Sakawrdai, Ratu le Parbung khuohaia inthawk an ṭhang thei ding thu sukchieng a ni ta. Tournament-a ṭhang ve dinga inzieklutna ni hnuhnung tak chu April ni 10 chen niin hi hun ral hmaa tournament-a ṭhang nuoma hming pe lut an la um pei a beisei um thu tournament huoihawttuhaia inthawk chanchin dawng a nih. Hmar hnam ta dinga martyr lo chang tahai hrietzingna dinga Pherzawl District pumpui huopa Hmar ram ngeia hieng ang tournament huoihawt thei dinga mamaw dang dang le sum le pai hung tuoktu HPCD General Headquarters hai chunga HMARTOB Hmar ram Joint Headquarters chun lawmthu a hril. Demand Committee on Creation of Autonomous District Council, DCCADCs chun Manipur tlangram district thar pali, Pherzawl, Noney, Kamjong le Tengnoupal district haia ADC siemsap le hi ruola ADC 10 haiin inthlang an nei theina dinga an hmalakna chu All Tribal Students Union Manipur, ATSUM chun lo thlawp dingin a ngen. Naga People's Front, NPF, Manipur State Unit chun an hmatienga tlangram district paruk chauha ADC inthlang nei dinga ngenna a siem chu DCCADC chun thusuok siemin poi a ti thu le a dem thu a puong a nih. JN Institute of Medical Science, JNIMS, Imphal-a thawktuhai sawrkarin Seven Rule of Pay, ROP a sukpuitling pek nawna leia an sina inthawka a hawnpuia inbanna lekha April ni 7 nia thuneituhai kuoma pek lut an tum chu kha ni vek khan JNIMS-a pawl pathum, Teachers Association, TA, Association for All Non-Teaching Staff, AANTS le Trained Nurses Association, TNA ṭhuoituhai le Governing Society President ni bawk Chief Minister Pu N Biren Singh inrawina hnuoia darkar 1 vel inbiekna an nei hnungin JNIMS thawktuhai chun inbanna lekha chu la pe lut lo phawt dingin thutlukna an siem niin thulakna chun a tarlang. Chief Minister rawia inbiekna an nei huna hin MLA Ranjan, Agriculture Minister Lukhoi, Education Minister Rajen le Chief Secretary hai khawm an ṭhang a. Chief Minister chun JNIMS thawktuhai thil ngen chu sukpuitling a nuom lai zingin dilsut taka la ngaituo ṭhat a ṭul ding thu a hril. JNIMS thawktuhai thil ngen sukpuitling a ni ngei theina dingin lampui lo dap dingin MLA le Health Advisor ni bawk Ranjan le Chief Secretary hai chu Chief Minister chun a ruot nghal a. An thil ngen sukpuitling pek dinga Chief Minister an tiem leiin JNIMS thawktuhai chun inbanna lekha an pek tum chu an ṭhul ta a nih. May ni 1-a inthawk May ni 8 sung Rajiv Gandhi Stadium, Aizawl khawpuia Mizoram khuo le tui nina neihai ta ding bikin sipai lakna runpui nei a ni ding a nih. Aizawl Deputy Commissioner Dr. Lalhriatzuali Ralte keihruoina hnuoia sipai lakna nei a ni ding le inzawm hin April ni 7 khan inkhawmna nei a ni a. April ni 29-a joint verification nei an suktluk a nih. Sipai lakna ding le inzawm hin online registration chu tuta thla April ni 17 chen hawng ning a ta. Admit card chu mani register email haia April ni 18 le 26 inkar sung thawn an ni ding a nih. Khasi Students Union, KSU, Ri Bhoi Youth Front, RBYF, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP le Hynniewtrep National Youth Front, HNYF hai chun liem ta Nilaini khan Byrnihat, Meghalaya hmuna inkhawmna neiin Inner Line Permit, ILP, Meghalaya state-a hmang le Meghalaya Residents Safe and Security Act, MRSSA, sukhrat zuol a ni theina dingin sawrkar an mawr nawk ding thu an hril. Hi meeting-a hin khaw dang dang, a bik takin Meghalaya le Assam ramri zuola um khuo le dorbar raid hai khawm an ṭhang a. KSU President Lambokstar Marngar, RBYF President Bipul Thangkhiew, FKJGP President Wilbert Rani, HNYF President Sadon Blah le NGO ṭhuoitu dang dang hai khawm an ṭhang ve. Seat 28 inchuna dinga TTAADC inthlang liem ta April ni 6-a neia um ta chu Indigenous Peoples Front of Tripura, IPFT, The Indigenous Progressive Regional Alliance, TIPRA le CPIM hai chun biel ṭhenkhata hai inthlang ṭhat repoll nei ni raw se tiin ngenna an siem. Kanthalia Mirza Rajapur biela booth 23 lai capture a ni ti le vote thlak nuom mi tam tak tuol suok thei lo dinga siem an ni thu sunlamin IPFT candidate Sukla Charan Nautia chun hi lai biela inthlang ṭhatna repoll nei dingin ngenna a siem. CPIM khawmin biel 11-a inthok booth 65 haia inthlang ṭhat an ngen a. TIPRA chairman le Tripura lal chithla Mr. Pradyot Kishore khawma booth 60-a inthoka 70 haia inthlang ṭhat nei dingin a ngen a. Thil dit um lo tak tak Golaghati, Pekarjala, Takarjala le biel iemani zat haia khawm a tlung nia hriet a ni leiin Pradyot chun State Election Commissioner kuoma vote thlak ṭhatna nei a ngen a nih. Election Commission of India, ECI chun state pathum, Assam, Tamil Nadu, Kerala, Union Territory pakhat, Puducherry haia Assembly inthlang nei zo a ni hnung zani khan April ni 29 zan dar 7 le a chenve an rik hma chu tukhawm exit poll buotsaia vantlang hrieta insuo dar lo dingin khapna thupek an suo. Inthlang nei zo hnunga tling ding lo inringsikna hmangruo chi khat exit poll hi state pathum le UT pakhata chenghai hin an ngaiven ta fur a. Sienkhawm inthlang result puong ding ni ni hni char la baka exit poll hi hriet thei a ni chau ding a nih. Election Commission chun West Bengal-a election zo a ni hma chu print, electronic media le thuthar thedarna hrim hrim hmanga exit poll insuo a khap a. Hienghai baka Election Commission chun inthlang keihnoi le inzawma mani ngaidan, opinion poll amanih, inthlang chungchang thlithlaina, election survey hrim hrim electronic media hmanga tlangzar le puong a remti naw a nih. Tuta ṭum hin Tamil Nadu-a seat 234-a dingin candidate 3998 an um a. Kerala-a seat 140 chu candidate 957-in an inchuh phak a. Assam Assembly seat 126 inchuna candidate 946 an um phak a nih. Puducherry-a seat 30 umna candidate 324 an um phak a. Seat 294 umna West Bengal-a ruok chu inthlang la tawp lo a ni leiin candidate um zat tak hriet thei a la ni nawh. Ram sunga Covid kai tharna in nasa taka zuol tieng a pan leiin Central Board of Secondary Education, CBSE le Council for Indian School Certificate, CISCE hnuoia pawl 10 le 12 inchuk lai nuoi khat chuongin May thlaa board exam an pek tak ding chu ṭhul a ni naw le khawm online-a exam buotsai ta lem dingin sawrkar an tawr. Sienkhawm CBSE le CISCE chun exam pe dinghai him thei dan ding taka ruohmanna an siem thu le exam hun sung Covid-19 guidelines hai ṭha taka zawm a ni ding thu an hril. CISCE Chief Executive Gary Erethon chun exam nei hun ding hun chu thlak danglam a la um naw thu le a hun pangngaia nei a ni ding thu a hril. Dan naran chun practical exam hi kum tin January-a nei hlak niin theory exam hi February le March thla sung zo hlak a ni a. CBSE board chun mani sung le kuohai Covid positive leia practical exam pe thei lohai chu hun remchang hmasa taka an kaina school-in practical exam an nei ṭhattir ding thu kar hmasak khan a puong a. Theory exam pe nawhai khawm hieng ang ngaithiemna hi pek an ni dim ti chungchanga CBSE chun tu chen hin hril iengkhawm a la nei nawh. Myanmar ram buoina suoka inthatna chu a la tlung zing a. April ni 7 khan security force hai chun Myanmar tlak tieng rama an khawpuite pakhat van huolin mani kutsuok rifle hai hmangin hi town sunga chenghai hin an lo bei let a. Sienkhawm mi naran mi pasari zet va thatin mi iemani tawk an van hliem. Venghimtu pawlhai hi zing tieng khawvar tawma va che niin Thil tlung lai inlangna video ṭhenkhathaia inthoka an lang dan chun rifle puok ri ter tur ri dam hriet ding a um a. Grenade bomb hai sukpuokin fina um chi naw sien khawm social media post pakhatin a tarlang dan lem chun rocket vuongpui chi grenade hai chen sipaihai hin an hmang a. A zat ve chuong Chin hnamhai chengna Kalay town sunga hin venghimtu pawlhai hi rawng taka chein hi zat mi thata an inhliem hnung hin iemani tawk an la man sa nawk. Assistance Association for Political Prisoner chun sipai kut tuora thi mi 581 an um ta niin a hril. Myanmar tuolsung buoina fe peia United Kingdom-a Myanmar Ambassador Kyaw Zaw Min chun Myanmar junta thupek a zawm nuom naw leiin Deputy Ambassador Chit Win chu ram palaina sin thaw dingin military junta chun April ni 7-a inthok mawphurna an cheltir a. Ambassador hmasa Kyaw Zaw Min chu March ni 9 khan an ram tienga kir dingin a lo incha ta a nih. Sienkhawm sipai thuneina tlawp lo Ambassador hmasa Kyaw chun British sawrkar chu lekha thawnin military junta-in a hung ruot Ambassador thar chu pawmpui loa Myanmar tienga tirkir lem ding a ngen a. Sienkhawm a ngenna chu hnawlin British sawrkar chu Kyaw Zaw Min chungchanga junta thutlukna chu a remtipui ta lem a. Myanmar sipai dit dana chechang diplomat hai chun London-a an embassy-a hin thuneina an nei ta lem a. Sipai thuneina laka hel Kyaw Zaw Min hi a hnuoia thawk haiin embassy-a inthawk an hnawt dawk a. Nilaini zan khan tuolpara a car sunga a riek pha hlawl. Sipai dit dana inher Chit Win le a thawpuihai chun embassy sunga hin insuk thunei takin military junta dit dana khawsa lohai chu na taka hrem an ni ding thuin an vau zui a. An inhnawt dawk an pu hlui Kyaw Zaw Min ruok chu British sawrkara inthawk dawnna nghakin London-a a la cham mek a. Myanmar sipai nunrawngna ṭia Mizorama hung raltlanhai ṭhangpuina dingin Mizorama pawl iemani zathai chun ṭhangpuina sum an khawn a, cheng nuoi 30 chuong zet an khawn dawk. Aizawl khawpuia Liberty of Myanmar Charity Live Concert huoihawttu laia ṭhang Mr. Vanneithanga Vanchawngin a hril dan chun LPS le Zonet Local Cable TV fe thlenga live concert lo entuhaia inthawk chun cheng nuoi 23 zet raltlanhai ṭhangpuina ding sum an lawi phak a. Mizo Zirlai Pawl MZP, People's United for Music with a Purpose, PUMP, Music Zaimi Insuikhawm, MZI, Music Domain Mizoram, MDM le NGO United for Democratic Myanmar, NUFDM hai chun kha hma met khawm khan Myanmar raltlanhai ṭhangpuina ding mobile charity concert Aizawl-a bawk an lo buotsai a, cheng nuoi 5 lai zet an lo dawl dawk ta bawk a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei suklang theihai an nih. Chanchinthar thlirtuhai in rengin hun hmang inhawi.